Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTube di mana pun berada. Semoga senantiasa istiqomah serta sehat walafiat selalu semuanya. Jangan lupa bahagia dan selalu bersyukur dalam segala suasana. Alhamdulillah, insya Allah, amin. Di kesempatan kali ini, saya ingin mengajak teman-teman semuanya merenungi ceramah guru kita tercinta yang insya Allah sudah berada di surga, Abah Guru Kiai Haji Ahmad Juhdianur rahimahumullah, amin. Dalam mencari ridho Allah. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, طلب الحلال واجب على كل مسلم. Menuntut yang halal itu hukumnya fardu atas tiap-tiap orang Islam. Sebagaimana telah kita ketahui bahwasanya yang kita cari dalam hidup ini adalah rezeki yang halal. Dan untuk kuat pendirian kita mendapatakan rezeki nang halal, kita harus mengetahui bahwasanya sugih dan miskin itu sama, pujian dan hinaan itu pun sama. Tidak ada perbedaan antaranya. Bukanlah orang sugih itu mulia dari orang miskin. Bukanlah pula orang miskin hina daripada orang sugih. Bukan pula pujian itu sesuatu yang lebih mulia daripada hinaan. Dan orang yang dihina tidaklah menjadi hina dan lebih hina dari orang yang dipuji. Namun, kita sudah sama-sama tahu, kita hidup kada menuntut ilmu. Maaf, sekolah SD, SMP, SMA, kuliah, begawi. Kada pernah mendengar tentang ilmu agama. Akhirnya masuklah ilmu-ilmu nang kada bujur ke dalam diri kita. Tertanam di hati kita, baik sugih pada miskin, baik dipuji pada dihina. Hari demi hari berikit ilmu itu dalam utak dan pikiran kita, sehingga kita pun menginginkan sugih, takutan miskin, mencari puji-pujian, menghindar dari hinaan. Itu yang terjadi. Dan kebanyakan kita kaya itu, punya utak, punya ilmu, punya pendapat. Sampai ujar ulun semalam, saking nakalnya kita, betatai lawan orang miskin aja kada mau, karena menganggap miskin itu hina. Betatai, Lawan urang miskin kada hakun. Bekumpul sama orang miskin kada mau. Bahkan dalam undangan resepsi pernikahan pun dipisahkan antara orang kaya dengan orang miskin, antara orang pejabat dengan rakyat biasa. Tertanam di hati kita ada perbedaan antara sugih dengan miskin. Tertanam di hati kita ada perbedaan antara pujian dengan hinaan. Hingga akhirnya itu apabila menguasai utak kita, pikiran kita, itu yang bikin kada tenang. Itu aja. Jadi orang-orang yang berkeluh kesah, sakit hati, pusang, meungut, pikiran kada kakaruan, guring kada tapi kakaruan, ujar urang wahini hang, oon, kada tapi pintar. Satu aja, ilmunya nang masuk ke utak tu salah. Merasa sugih bagus pada miskin, lalu becari sugih, behimat siang malam pagi sore nang dicari tu sugih, kada tahu lagi halal kah haram kah subhat kah, kukut berait. Kenapa? Nang penting sugih. Inya merasa bahwa sugih bagus pada miskin. Berhasil jua sugih, bisi duit misalnya 600 triliun. Misalnya, ini misal. Banyak bisi duit. Tapi takutan tetap sama miskin. Padahal hamba yang miskin ja balum datang. Apalagi datang babujuran, hamba yangnya ja balum ada kelihatan, takutan. Nah, rasa takutan di dalam hati itu maka menghilangkan rasa bahagia. Seandainya persennya 40 ja atau sampai 50% ja takutan tu datang, 50 itu pang bahagia hilang. Paling kada kita kada sempurna bahagia. Kada tenang hidup, pusang hati, gelisah, kada kakaruan pikiran. Karena ada nang ditakutani. Kenapa gerang? Taingkuti ilmu sasat. Itu aja sababnya. Kaitu jua bubuhan nang gila pujian dah. Wah, bila nang sudah menampilakan diri tu koler lah, kayapa cara supaya dapat pujian dan jangan dihina, itu pang sudah. Jakanya jadi muajin tu kayapa cara supaya dipuji urang, kayapa jangan kada dihina. Jadi imam ngitu jua ta, nang kaya apa aja pokoknya yang dipikirakannya, nang di utaknya kayapa dapat pujian, kada hakun dihina. Itu pang utaknya. Selalu kaya itu, sehari-sehari betambah dan betambah dan betambah. Nah, sehari-sehari. Waktu urang memuji nih berataan, inya masih takutan dihina urang. Bahati-hati banarnya. Nah, rasa takutan itu sama menghilangkan bahagia orang yang dipuji. Nang handak sugih takutan miskin, nang handak pujian takutan hinaan, uyuh, uyuh, uyuh hidup. Nang dicari sugih, nang ditakutani miskin, uyuh, uyuh banar. Mun nah dapat jua. Nang dicari pujian nih, kayapa caranya indah dihina. Amun nah dapat jua. Kada barataan jua urang mamuji, ada tu nang mahina. Kada barataan jua urang manyanjung, ada tu kena nang mahapak. Lalu uyuh. Kayapa caranya bapikir, memang kadada cara bahwa pasti hidup di dunia ini nang ngaran manusia ada yang mamuji, ada nang mahina. Nang ngaran manusia ada nang miskin, ada nang sugih. Kalau handak sugih barataan, uyuh ujungnya. Artinya kadada nang berhasilnya. Lapah. Lalu letih, lalu jar urang wahini jenuh hidup. Jenuh apa? Iya lah, bahasa Banjarnya jenuh tu napa ta? Muyak. Muyak ai. Mun kada pernah berhasil, kada pernah mendapatakan nang dituju, walaupun dapat, takutan masih ada. Takutan tu masih ada. Jadi kada mau pernah berhasil hidup. Nah, justru itu hanya satu yang bisa menyelamatkan kita, dan itu jawaban yang benar. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Yang kita cari adalah ridhanya Allah. Itu yang bikin kita tenang. Biarpun miskin, asal ridha Allah ada, kita wani menghadapi hidup. Kewanian itu ada, kedewasaan mulai muncul. Dulunya kekanakan bangat. Bila sudah sugih, bah, kelakak-kelakak tetawa. Tapi takutan jua miskin. Apalagi pas bebujuran miskin, nang ngaran inya hamuk, heng, mungut, bahkan masuk ke diskotik, minum minuman keras, manganganak lalu tu pang, kadada pegangan, kadada. Bawa kawan ke sini iih, bawa kawan ke situ iih, kenapa gerang? Ai inya kekanakan. Kadada pedoman, kadada pegangan. Nang gila pujian pas kena dihina oleh orang, turun martabatnya, uma nang ngaran inya hamuk, heng, camuh utak. Ada nang gilaan, ada nang gilaan, bangkrut timbul tetawa tarus. Baju kuning, tasbih kaya kedondong, an, bejubah, heng, gilaan. Maka jadi imam di masjid. Sujud nang hilang ya ta. Lawas makmum hadang mahadang, sekali ada nang bangkit, besiwara pulang makmum, imam hilang. Taimam, taumpati anu orang gila. Maka mbahnya nang bangun si makmum nih, ara takajut lagi. Di teras langgar duduk nah aja berokok nang imam tadi. Heng. Karena dia punya ilmu itu tadi, bagus sugih pada miskin, bagus dipuji pada dihina, itu yang bikin heng, itu yang bikin sedih, itu yang bikin sakit hati. Nah, yang ingin ridhanya Allah, insya Allah, biarlah dihina, bahkan oleh seluruh orang, asalkan Allah ridha, kada apa-apa, kada apa-apa, santai aja, asal yang dituju ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang adanya ridha Allah dalam berbisnis letaknya di yang halal. Jadi kita nggak perlu kaya, nang penting halal. Di situ ridhanya Allah. Nah, ini yang menyelamatkan kita. Seandainya para pembisnis, para pengusaha yang berusaha dari pagi sampai sore, yang dicarinya adalah ridhanya Allah dan di dalam halal di situ ada ridhanya Allah, insya Allah dia mampu bertahan sekalipun krisis ekonomi. Nggak masalah. Krisis tapi Allah ridha, ya nggak masalah. Sedikit dapat rezeki hari ini, misal 25.000 tapi halal, di situ ridhanya Allah, ya nggak masalah. Jangan dicari-cari masalah kalau masalah nggak ada. Jangan dibikin-bikin masalah kalau masalah memang nggak ada. Kalau nggak ada masalah dibikin masalah, itu namanya bukan orang dewasa, kekanakan. Handak baulah hual aja kelakuan. Nang bubuhan di toko ni lah, mun dasar bujur mencari ridhanya Allah, pasti senang bila dapat yang halal. Biar sedikit, kada apa-apa. Nah, lalu datang kita kadang-kadang ngaran utak sasat. Utak nih sasat, "Guru," jar, "adakah guru penglaris?" Kita dikuasai oleh sebuah perasaan bagus sugih pada miskin. Ini kita kada sadar dikuasai itu. Buktinya kita sedih bila miskin. Buktinya sedih kita bila kada payu. Aturnya santai aja muhanya. Tasbih di tangan, senyum aja mun kada payu. Ada ai jar nang guru penglaris, minta pang guru jar. Wah, bari ai oleh guru, set, andak di laci. Sok hari, 2 hari, 3 hari, sampai sebulan kada payu jua. Iya, inya kesesangkalan karena memang dia pegang ilmu sesat. Apa ngomongnya? Bunguli guru. Bunguli guru ini. Kenapa? Ya karena ilmu sasat tadi di utaknya dia, keracunannya dia, kada lagi pandirnya taatur. Nah ini, nah jadi bubuhan kita, Islam maksudnya, kita orang yang harus kaya dengan pendirian, bukan kaya dengan harta. Nggak harus. Nggak harus. Masjid terbangun bukan karena orang kaya, tapi karena kebersamaan. Insya Allah. Insya Allah, pasantren akan terbangun bukan hanya sebatas orang kaya, tapi karena kebersamaan. Islam suka kebersamaan. Sama-sama aja bangun ja langgar, seminggu tuntung asal nang semen-semennya, ya kah, nang batu-batunya, ya kah, nang keramik-keramiknya, asal kaitu berataan, bersatu. Nah, nang menggawi-gawinya sama-sama tuntung. Tapi mun hanya mengharap sugih, babila hadang-hadang tahadangi hadangan. Uma sejarah, karena bersatu jadi kuat. Bujur. Jar urang bahari gin lah, liwat di padang hantu, mun sorangan takutan pang. Tapi mun badua tawani dikit. Nah, mun batiga wani, amun beribuan hantunya nang takutan. Iya. Bersatu. Bekerja sama. Maaf, coba lihat di pengantenan. Beuh, yang sugih-sugih. Model koyo. Mobil keledai. Hammer. Hammer kah? Ada urang nang datang bakandaraan, model mahina lawan nang bakandaraan. Padahal laju kandaraan pada mobil mun macet. Bujur kada? Memang kendaraan ada kurangnya, tapi ada labihnya. Memang mobil mewah ada lebihnya, tapi ada kurangnya. Bensin. Harata kada katukaran. Balum pajaknya. Ada nang sapida kada babinsin. Nah, di situ menangnya sapida pada mobil. Ya, walaupun bila hujan tamanang mobil, cuma jar sapida kada bungul-bungul unda banahung. Ada lebih, ada kurang. Rumah halus, bujur ja pang. Ada kurangnya, tapi ada jua lebihnya. Pasti ada lebihnya. Nah, rumah gonol pang ada jua untungnya, tapi ada jua ruginya. Bekamih takutan. Kalau luasan rumah, mulai kamar ka kamar mandi minta ganii. Kanapa? Iya, keluluasan. Anggap kaya masigit ni nah, di sini kamar, di situ kamar mandi, WC, lu bajalan naik ke sana. Diulah kamar mandi, WC di kamar. Bayarannya pulang ledeng, listrik. Ada nang halus rumah ni imbah sabigi lampu dinyalainya. Guring ja. Ada nang rumah gonol tadi berapa watt lampu. Sabulannya ja teler membayari. Kan jadi memang ada untung tapi ada jua ruginya. Artinya jangan pernah merasa menang kala memegang dunia. Nggak selamanya orang banyak dunia itu menang. Ada ruginya. Santai aja, santai aja. Coba santai, pegang muha santai itu nah kaya apa? Ii, model santai aja. Kalau pang umpamanya sudah harta banyak, duit banyak, lalu model kaya, bah, kaya banar bilang liwar hapuk. Bebiniannya jua mintu jua, baju larang, galang sampai ke siku, ke kalung 5 kilo. Kaya bila arisan tu pina paiyanya, bila saruan pina paiyanya, beuh, muha mene nang bebau mahung nini, handak baagak-agak. Lebihnya di mana? Nggak ada kelebihan. Memang ada, tapi jua ada kekurangan. Sama derajat, apa beda sih? Sugih miskin sama. Sama, sama. Kalau pang urang bungas lawan kada bungas tu balain, sama aja, mata ya dua jua. Hidung mang, iya dua jua luangnya. Supaya sama kayapa guru jar, pajahi lampu, ampih ngalih. Cuma marasuk ilmu itu ke kita, marasuk ka bini kita, marasuk ka anak kita, sasat jadinya kita. Bah munnya dihina tu koler ah, lalu maasah parang aja. Han. Ada urang nang baiman, nang bujur mamegang ilmu neh, dipuji santai, dihina santai. Sugih santai, miskin santai. Ada ja lebihnya, ma ai. Kalau pang urang miskin tu bertaan kurang, ada ai lebihnya inya. Ayo, nang sugih-sugih nih, bisalah nabuk sumur anu, apa, kuburan. Ayo, kaluarga ikam mati, ikam urang sugih, hakun lah nabuk? Hei, di hadapan. Nah, kelebihan urang miskin bisa betatabuk. Ikam nang sugih kada bisa nabuk kuburan. Eh, bujur aja pang urang miskin kada bisa menyupir motor. Bujur. Memang, tapi kurangnya dahanu ada nang menyupir motor. Orang miskin ada kelebihan, orang sugih ada kelebihan. Apa sih bedanya? Hah? Kadada beda. Beda gara-gara megang dunia aja beda lah, kada ah. Mun dipikir-pikir gara-gara mengikuti dunia ni nang jadi mauk. Mobil 100 buah berapa pajaknya? Kendaraan 100 buah berapa, Pak? Anunya, bensinnya berapa kena mun bayar anunya tahunannya? Cu nang besepeda aja takurang sedikit. Atau nang kada sing sepidaan lalu batis. Jangan pernah menghina orang miskin. Jangan pernah takutan dihina. Karena dihina belum tentu hina. Belum tentu. Jadi urang nang dihina-hina tu jangan tersinggung. Amun bujur berarti pidik nang menghina. Kada usah bakasap-kasapan. Nyawa nang inilah jar baburut, bujur baburut, senyum aja lagi, dasar kasap inya. Amunnya urang menyambat kita baburut, kita kada baburut, kada usah tersinggung, luput. Ini kada, nah, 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 lihati nah, baburut kada jar. Jadi jar nang kawan, ai halus. Nah, lapas burut tapi halus. Jadi tersinggung tapi, nah, luput. Iyalah. Nah, jadi kita mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah uyuh kita mencari pujian, indah dihina. Mencari sugih, takutan miskin. Uyuh dah. Jujur kita uyuh sudah. Kita behimat berangkat pagi pulang sore, nang dicari apa? Sugih. Nang ditakutani apa? Miskin. Kayapa cara supaya sugih, kayapa cara supaya jangan miskin? Uyuh ujung. Nggak pernah hati ini puas. Nah, sekarang yang dicari bukannya sugih, bukannya miskin, ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggak mempermasalahkan sugih, nggak mempermasalahkan miskin, nggak menginginkan sugih, nggak takut sama miskin, nggak menginginkan pujian, nggak takut sama hinaan. Yang dicari asal Allah ridha di sana. Asal Allah ridha di mana aja. Mau dipuji, mau dihina, mau sugih, mau miskin, nggak masalah. Asal Allah ridha. Kalau diusaha, maka yang dicari untuk dapat ridha Allah halal adanya. Halal adanya. Nah, kalau dalam pujian dan hinaan yang dicari adalah ridhanya Allah, andaknya di mana? Di kebenaran aja. Asal seorang bujur, terserah orang mau memuji atau menghina, nggak masalah. Asal Allah ridha. Letaknya ridha di mana? Di kebenaran. Pian sembahyang, padahkan urang kada sing sembahyangan, kada usah tersinggung. Asal sembahyang aja ya sudah. Ridha Allah sudah pian dapat, buat apa mempermasalahkan pujian dan hinaan? Selesai. Ya. Pian menyumbang, bersadakah buat umpamanya acara maulid, mi'raj, lalu boh jar nitu jar, kadada lalu menyumbang-nyumbang, kada usah dibahas. Kebenaran menyatakan kita menyumbang, Allah ridha di dalam kebenarannya, selesai. Mau dipuji, mau dihina, nggak masalah. Kada usah nang ditampai-tampaikan. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Cukup Allah yang tahu. Nah, cukup Allah yang tahu. Asal bujur, di situ ridha Allah. Kalau pujian dan hinaan, kalaunya umpama sugih lawan miskin, yang dicari apa? Halal. Halal. Ya nang malam nisfu Sa'ban sebelum baca Yasin, ya Allah, ya Tuhanku, minta kala, ya Allah, bari rezeki nang halal lagi banyak. Arti banyak tu kada sing ampihan. Pokok bilanya handak ada. Handak nukar motor ada, handak nukar pesawat ada. Nang lucu, nah ni lucu lah, tapi logika. Secara johir lucu. Siapa handak sugih, jangan engken. Siapa handak rajakinya batambah, basadaqah. Kan lucu lah. Rejeki betambah, besadakah. Mun logika johir nih, maulah 1000 disadakahkan 500, maulah betambah. Oh, sekalinya yang menyebabkan betambah rejeki, Allah percaya kita bendahara yang benar. Julung Tuhan. Kita bendahara yang benar. Oh, ujar Tuhan, cocok jadi bendahara, tuyuk Tuhan ai. Prak. Maka ni bendaharanya sesuai prosedur. Pang julung Tuhan, gunakan kepada kebaikan. Tanda tangan Allah Ta'ala, keluar duit dari bendahara. Gunakan sagan ini, keluar duit. Jangan digunakan ke padang maksiat. Kada, biar kaya apa orang merayu, no, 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 jar si bendahara. Oh, cocok ja Tuhan jadi bendahara. Karena bilanya bendahara ni kada sesuai prosedur, KPK datang. Tahu lah KPK? Nah, iya tuh. Mbah duit batuyuk, tulak malam Ahad ke diskotik. Wah, tripping. Minum minuman nang karas han bungulnya. Banyaknya nang lamah, nang karas diminum. Iya nah. Banyaknya nang karas, banyaknya nang lamah, nang karas diminum. Noh, teler, tahan nyunyung, lampu gigirapan, iwak buntal modelnya manusia nih. Bebintik-bintik dapatnya lampu nang itu. Model buntal lubang di dalam situ. Buntal, buntal teler. Nah. Suah kah pian guru jar, nyawa beraranai. Kena mun ada tu bebinian menggendeng bawa ka kamar. Baapaan? 70 tahun ke atas. Kada 17 lagi. Teler. Nah, ini kada kawa jadi bendahara nih. Bisa mencuntan duit ja Tuhan. Kada dipercayai Tuhan, lalu kada beberkat hidup. Ya, camuh. Duitnya kada membawa tenang, duitnya kada membawa bahagia. Wih, balum lagi nang koler lah. Ini nang ditukar, itu nang ditukar. Menikmati ja kada. Kenapa ini yang perlu kita pahami halal ini? Karena dua aja. Untuk jadi soleh, satu, makanan halal. Dua, kawanan urang soleh. Selesai. Suatu saat tunggu, Allah akan angkat dan keluarkan SK, dia menjadi orang soleh, insya Allah. Asal halal, kawanan orang soleh. Habib Luar Batang umurnya anum, diangkat menjadi wali karena sahabat temannya beliau, kakek beliau sendiri ke sana kemari, akhirnya dapat nazar daripada Allah. Nggak ada teman. Nah, nang kita kawani itu pang jua camuh jua. Nang bubuhan nang ilmu sasat jua. Bah melihat gelang jam kita nih. Situ di mana nukar? Di anu, di luar negeri. Oh, ini ada jua jam dah nah. Di luar negeri jua nukar. Melihat kita asa kalah merek. Isuk lo tulak ai jua ke luar negeri. Han, tekawan bebuhan sasat. Lalu besaing gelang jam. Sikung mereknya ini, nang sikung lo membalas ai merek ini pulang. Nang dilawani melawan pulang, nang sorang melawan pulang. Ya Allah, besaung gelang jam. Apa bedanya lawan besaung jengkrek? Besaung gelang jam lawan besaung jengkrek apa bedanya? Han. Ada nang besaung mobil, bila tetangga sebelah nukar nang harat, nukar lagi nang taharat. Bilanya tetangga sebelah nukar nang harat lagi, tukar pulang nang harat. Besaung mobil. Han, bebuhan besaung ayam ja nini. Mobil disaung. Ada nang bebinian tu, utas, galang, kakalung. Melihat galang kawan sampai ka siku, nukar jua nang kakatigiak. Nang merasa dikalahakan sampai ka katiak, nukar pulang di gulu. Nang belilit mintu nah. Nang kada kawa dipacul-pacul. Yo. Melihat nang musuh nih begega nih bakakalung nih sini, no telinga pulang musuh nih melawani. Ya Allah, hidup kapan menangnya kalah terus, uyuh. Uyuh. Babila menangnya babila, uyuh. Uyuh. Nukar sandal misalnya, sikung mereknya ini, harganya ini larang, tukar pulang nang sikung belawan. Akhirnya pahabisan sandal diliati bingungnya, ma amas sebukuan. Nang sikung lo melawannya berlian pulang sebukuan. Bebungulan, saruan kawa lah meninggal, paksa mengikuti han bungul. Coba sandal gapit, lapas-lapas ranai. Hah, sandal gapit apa batang lapas-lapas ai, mereknya gin. Ya Allah, S kah napa kah hurufnya nang dicicirii. Mbahnya nang anu santai ai inya. Entah karena sandal nang amas lawan berlian tadi, berlian diulahnya amas, masaan diulahnya sandal. Huh, kiting-kiting saruan bungul. Kada pakai utak aja tah. Dibunguli dunia lalu. Santai aja tuh nah, bebinian-bebinian di belakang tuh. Macam-macam pertandingan ke majelis sini. Nang sikung betanding galang, ada nang sikung betanding utas. Ya Allah. Tuhan untung beranai. Jaka Tuhan besiwara kalah buhan kita ni bertahan. Koyok ja Tuhan betanding utas jeriji ampun unda bungul ai. Coba mun unda juhut jeriji ja Tuhan di mana mandak cincin. Antung Tuhan beranai. Wah, ampar sajadah, melihat sajadah kawan bungas, isuk nukar lagi nang lebih bungas. Ya Allah, sikung pulang nukar, pok, harat lagi, mauk. Ya Allah, ada nang sikung datang tapi bahalai terus. Repot kena. Orang cari ridha nih nggak punya masalah. Dia dikalahkan orang, dia nggak merasa kalah. Dia dihina orang, dia nggak merasa terhina. Kalau cari harta, dia yang penting halal. Kalau nya dipuji dihina, dia yang benar, udah selesai. Mau dipuji orang, mau dihina, nggak masalah. Ha, kadada bisi sajadah tapi bahalai pang amparnya. Allahu Akbar. Nah, makacap burung kepek-kepek. Bahalainya nih. Sian, mana kasian. Dihina orang bungul banar nih jar bahalai ini tampil jua di sini. Hah. Urang betanding lawan sajadah sikung kaini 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 adanya bahalai jatis. Nah, ranai ate repotnya. Bungul banar nih bahalai umpat jua betanding ya ini. Kada lawas datang kakanakan mulai bemamainan di tanah, licak batis bajalannya nah tek. Nang menang nang bahalai. Kenapa jadi menang? Apa? Kada pernah tegores hatinya, santai aja nya. Mbah lipatnya pulang kaitu sudah ai. Tu kopinya nang rigat, ada nang harat-harat tadi sajadah. Bungul banar kakanak nih jar. Batis rigat naik ke masigit kada belampu lalu jar. Kakanak mana ada belampu? Belampu tu robot. Amun kakanak kada belampu, ya lah, mana belampu? Munnya kakanak tu lah ada lampunya di awaknya tu robot. Nah. Kakanak tu manusia datang di mana belampu? Lah, mudahan kita nggak mempermasalahkan. Mau mewah ki yang kita bikin begini penyampaian, maksudnya supaya kita jangan mempermasalah, kitanya nang jangan mempermasalahkan diri kita. Miskin dipermasalahkan kenapa gerang? Orang miskin dihina-hina kenapa gerang? Hinaan dipermasalahkan, biar ha urang menghina, biar ha situ inya lapah-lapah inya jua. Bungul tambuk kurang ajar bangsat hantu tambunuh, iya takannya. Inya bisa ya ampih seronganan. Di muka rumah kita gerum-gerum, penting baik lawan bini. Nah, kaya apa kah inya manyambati kita? Bamasraan lawan bini. Jangan tatahu muha. Tutui bini, nyaman. Mandangari bungulnya kaluar mambawa parang. Apa nyawa nyambati dah bungul kalahi kah? Baik mutui bini. Ada hasilnya. Pakalahi lawan urang bahasil ja di penjara. Mun di sini pang, ha, Yahudi mati. Kukirakan mun nang itu mati saikung ni 70. Hakun mambunuh Yahudi nang 70 kalo pada nang saikung nang itu. Tu dingsanak kita jua saagama sa-Islam. Ini nih nang di ranjang ni Yahudi nang mati. Handak kaluar pulang bah tuntung jadi nang janang bini. Bunuh Yahudi pulang basa. Nah, dua kali. Ada gagampangan. Handak kaluar pulang, bunuh pulang jar nang bini. Anu Yahudi tiga kali. Handak pina anu pulang ujar laki, malang-alang, bunuh pulang. Tutui pulang ampat kali. Bunuh Yahudi pulang jar nang bini, jangan malang-alang, ganap kada boleh ganjil nang iyanya. Lima kali. Jar nang laki hadang dulu, mun kalima nang ini kada Yahudi nang mati, unda nang mati. Unda nang mati, kada Yahudi nang mati, unda nang mati. Tarela aja kalonya sudah pian nang cagar bamamatiannya nang bini kada usah gin. Ulun maharap Yahudi nang mati, mun pian nang mati kada usah. Nah, guring selesai, ampih ai inya manyambati. Gereja anggap aja radio rusak. Nang di luar tu radio rusak, letakannya situ. Apabila sudah kawa kita kada mempermasalahkan sugih dan kada menakutani miskin, kada menginginkan pujian, kada takut lawan hinaan, pertanda hati kita sudah mulai bersih. Supaya itu, carilah ridhanya Allah. Dan ridha Allah itu ada pada ketika mencari harta kaya dan miskin di yang halal. Ketika kita mau dipuji, mau takut dihina, permasalahannya yang penting sorang bujur. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Sedih mungkin kala dihina, tapi sedih itu gara-gara kita punya penyakit, punya ilmu nang sasat, berikit lagi ada di hati. Jaka bujur kita kadada beilmu sasat, insya Allah hati kita tenang. Dipuji kada perlu taambung, dihina kada perlu tersinggung. Jelas? Nah, lalu. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, mudah-mudahan Allah beri petunjuk. Jadi baca aja ihdinas siratal mustaqim tujuh kali, hatan sujud pahabisan. Itu aja baca ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim tujuh kali, mengharap ilmu-ilmu sasat nang bahari itu hilangan, nang masuk ni ilmu nang bujur, sugih miskin sama, pujian hinaan kada beda. Yang dicari hanya ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Al-Ghazali, "Wal halalu kathirun wa laisa alaika an tatayaqqana bawatinal umur, bal alaika an tahtariza mimma ta'lamu annahu haram, aw tadhunnu annahu haram, dhannan yahsulu min alamatin najizatin maqrunatin bil mal." Dan yang halal itu sebenarnya banyak aja, kada sedikit kada. Dan tiada lazim, tiada harus atasmu bahwa engkau yakin pada batin sesuatu itu akan halalnya. Kada harus mencari-cari, nang seadanya aja, dilihat johir-johirnya aja. Tetapi lazim atasmu, nang penting atasmu memeliharakan daripada barang yang engkau katahui bahwasanya ia haram. Nah, itu aja dulu nang nyata. Pertama, nang kita tahu itu haram, bir, obat-obat terlarang. Nah, itu jangan dulu, ampihan dah. Baapa jua minum obat nang bir, brandy, apa-apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Asyhadu an la, doh, doh, ajan, doh, ajan. Oh, camuh ai. Azan luput jadi imam camuh. Mimpin tahlil aja gin. Mari kita semua berzikir la ilaha illallah. Ya, orang afdalu zikri kah bagus sedikit. Ini kada, mari kita berzikir. Tuntung abut maampihi, lalu berdiri ai sidin, ampihan. Doh. Heng. Satu nang haram, tapi insya Allah kena ada jua pang dibaca-bacaakan tuh. Nang makanan haram tu apa-apa, minuman haram tu apa-apa, binatang-binatang nang haram apa, ya kalo, supaya tahu tuh. Ni kada, bidawang dihantup. Kada tahu kasian pada haram. Bidawang. Nah. Buaya dimakan. Guru, munnya sagan obat bulihlah guru, asal jar doktor aja. Tapi munnya nang kadada garing, kadada nang apa, timbul makan buaya, kalu pina bakula lawan buaya. Ular dihantup. Semua hintalu bulih dimakan. Ya kalo, kecuali membawa mudarat. Nah, merusak ke parut kah, kaya hintalu cacak tu takaras pinanya anunya, apa, apanya tuh, kacanya nitu. Hintalu apa aja bulih dimakan habis, dapat hintalu tadung sanga bulih, asal kada membawa mudarat dan ikam hakun mahantupnya. Mun kada hakun jangan. Apa aja bulih habis ai. Hintalu, pokoknya bilanya dapat, urang bahari tu lah bila karas, mati ayam, hintalunya tu bulih jadi makan. Lalu bahari bemasalah, dapat ayam mati, di dalam parutnya ada hintalu, karas, karas, karas tu artinya baanu sudah nih, bakerongkong. Nah, jadi jar sikung bulih kah kada kah? Jar sikung bulih, jar sikung kada, bahualnya setengah jam labih. Nang bulih madahkan karas dengan kada bulihnya, nang kada bulih madahkan karas dengan kada bulihnya. Han, bakakancangan urat gulu, datang urang tuha membawa hintalu itik sarangsang, sarang serak. Mauk di sini nang dipandirakan sikung intalu nitu ja. Ni nang sarak nang halal nyata nah. Maksud sidin bedebat tu jangan bakalahi. Nyan malahi, sikung madahkan halal karas dengan halalnya, sikung madahkan haram karas dengan haramnya. Bakalahi bungul tamu kurang ajar ini besambatan. Nang dibahas intalu sabigi. Bawa sidin sarak nah. Ini nyata halal bungul lagi sidin mamandir ngitu. Cuma hukum bilanya karas kada apa-apa, hantup aja. Nah, lain mun ayamnya disambalih, tu ayam tu ngarannya ayam mati disumbalih. Ni ayam mati diranjah setum. Cuma hintalunya bakaramat. Lalu dipermasalahkan halal kah haram. Ayamnya lenyak, hintalunya tahan. Iyalah, iwak tuh. Semenyaan iwak tuh, biar mati halal. Nah, mun ayam mati bangkai. Nah, iwak tuh apa aja biar mati halal. Asal hakun ha memakan. Seburuk-buruknya iwak halal habis ai. Asal iwak. Amunnya ayam mati, nah kada bulih. Itu nang haram, nang halal tu harus diketahui supaya kita ni jangan tesalah. Ni ayam bah disembelih, tang sembelih, culup ke banyu panas, inya masih pekek, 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 pekek lagi. Itu matinya kada disumbalih ngarannya, mati lamas. Ya Allah, mati lamas. Matii dulu, hanyar culup ke banyu panas, hanyar membukai bulunya, ni kada. Bang sembelih, dang, buat, ya Allah, ja ayam tadua kali sakit, nah bungul mana, sudah sakit disumbalih, sakit dibuat ke dalam banyu panas, sapulang. Nah, guru jar mengikuti ayam bah disembelih tu, anu, bulihkah kadakah mati di tangan? Mbah, mana bagusnya mati di banyu pada di tangan. Kada apa-apa mati di tangan. Kenapa? Kada apa-apa tadi pang mati di tangan. Kadada kalau ayam mati dipingkuti, nang nyata ayam mati tu di banyu, ikam culup ja nah, tang ke banyu, mati tu ayam. Mun dipingkuti mintu nah kada mau mati, artinya mengikuti tu kadada mamatii. Nang kada bulih tu bila imbah disembelih melakukan sesuatu yang mamatii. Nang imbah disembelih tuh, jangan melakuakan nang mamatii, misalnya lah, bang sembelih ikam hampas, bang, nah, ini kada bulih. Ini gawian mamatii ngarannya. Amun mengikuti mintu aja nah kadada kalau ayam mati dipingkuti. Ya Allah. Han. Kamumuaran. 5.30 menyumbalih itik. Sumbahyang ai hari raya. Tuh khutbah bulik, itiknya masih di berumahan mintu nah. Bajikir aja, kenapa kah kajian taguh nang apa kah, balum bapitrah kah itiknya nih, kada tahu jua. Mau mati mahampas bang, nah itu bangkai ngarannya. Padahal nyaman aja, padahi tik-tik hari raya tuh guringannya. Menyembelih kada bisa. Nukar belibis nyembelih. Des. Lapas, cuh, tarabang. Jadi jar belibis, dadah, jar. Gulu pagat han dasar nekat belibis. Arat, yang penting lapas lu ja belibis, mati soal nomor dua. Penting nyo kada makan, dah selamat. Nang bujung siapa? Tukang jual. Inya dapat duit. Han. Ya Allah, cara menyembelih tu belajar. Jangan sampai nyembelih ayam tu luput. Nah. Menyembelih sapi parutnya dicucuk. Mati ya, tapi kada digulu. Ya Allah, urang digulu menyembelih. Pokoknya di hari raya itu paling banyak tu lah urang menyembelih sapi di mana? Barataan menjawab di gulu. Heeh. Kada di masigit, kada di langgar, kada di kampung, kada. Nang pembanyak apa? Apa pembanyaknya urang menyembelih sapi itu di mana? Di gulu habis ai. Kalau pang di masigit pembanyaknya, mun masigit disumbalih. Nah, iya kala. Bebinian, bebinian tuh jangan sampai, kan kadang-kadang kita di warung tuh ada ayam goreng, ya kalau ada itik goreng, menyembelihnya kaya apa? Mun kada bisa lalu temakan nang haram aja ta. Nah, iya kah? Heeh. Nah, babi kada boleh dimakan. Amun babinian boleh aja dikawini. Anjing kada boleh. Nah, menyanga babi, mbah tu ambil babinya, sanga pulang ayam goreng, kada boleh. Nah, temakan kita kena. Hati-hati. Pelihat hati, sayanya darah. Hati-hati. Pokoknya diketahui kan, tapi insya Allah ni halal, ni haram. Tapi nang kita makan nang hari-hari itu insya Allah baras tu halal. Baras, baik bebentuk baras boleh dimakan, baik bebentuk nasi boleh dimakan, atau menjadi katupat. Nya sama aja baras jua seberataan tu. Jadi katupat baras. Jadi apa aja tuh? Pokoknya barasnya kaya makan mintu nah. Bakula lawan ayam nih. Nah. Halal, halal. Ya kalo. Nah, dadaunan artinya sop-sopan nih nang boleh dimakan, ya kalo. Kaya apa cara memakannya? Insya Allah tuh. Nang kita nang ka warung-warung nih hati-hati nah, jualan warung jua bujur-bujur menyembelih. Ya kalo, hati-hati, kasihan urang. Heeh. Dalam kitab Sabilal Muhtadin tu karangan Datu Kalampayan tu ada di situ kena halal dan haram. Insya Allah kita ni napa da, ada ulama pegangan kita nang nyata bujurnya, misalnya Datu Kalampayan, ya udah pegang aja. Dan kita sarasa bangga-bangga, syukur-syukur sama Allah punya seorang ulama wali pegangan urang, dan itu di wadah kita, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengarang kitab Sabilal Muhtadin. Apalagi sudah ingkuti. Udah ulun ingkuti guru ai Sabilal Muhtadinnya. Mbah tu pang ulun jual, kadada duit. Nah. Ya Allah. Pokoknya seluruh iwak tu halal, biar mati, kada apa-apa. Kada apa-apa, biasanya. Kadada perlu besembelih kalu ai saking bungulnya. Patin sumbalihnya. Gaitnya, bismillahi wallahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ya Allah, patin disumbalih. Urang bungul. Sapat karing sumbalih. Undang disumbalihnya jua. Maka semua binatang harus disembelih jar. Entah kena anak haruan. Kamana menyumbalih, tabuat jariji nang pagat. Nah, ya Allah, ada anak haruan, jangan diambil uma abahnya, ya Allah, kasihan inya. Yatim piatu. Maka haruan ni kadada ba-KB. Nah, ada suah. Ada ikam lah melihat haruan tu baranak dua ikung lahir, ada, ada. Pasti bajurut. Nah, itu keyakinan haruan. Bubuhan pian ni KB jua. Keluarga berencana, mbah, ada nang bisi anak dua, ada nang bisi anak tiga, ada nang ampat, kan KB jua ngarannya. Berencana. Ada nang handak kawin tu sudah, kita lah yang ai jar, bisi anak kena 10. Mudahan seikung barang jadi ulama atau wali jar, nang lainnya biar kacut. Nah. Ada jua nang yang jar, kita anak dua aja yang lah jar, baharap sikung lakian sikung binian, ngalih kita manggaduh jar, kita jangan manggaduh diri kita jar, anu kada kakaruan jar, apalagi manggaduh anak, jadi jar babiniannya baik paraya kawin bungul ai. Haruan tu kada suah ba-KB, uma sakali mau keluar anaknya ikam kada kawa dihitung, bajurut keluar. Kada suah pang pinanya ke buhan minimarket batutukar susu nih haruan. Kada suah. Santai aja pinanya. Pina santai aja nya, tapi repot kada. Diulah Tuhan ayam, baulah intalu di dalam parut situ han. Ayam niah jua bila sore rajin dikucik oleh patuanannya, mancirii ini ada kada hintalu di dalam parut. Bila ada, nah, ditunggui hintalu, kasihan, ting ja keluar, diharamakan. Cirinya nang mau beranak tu ada lalu diteropong aja tu, cut. Bila pina hirang tu, nah, kawa diharamakan, bila kadada hirangnya, baik dibawa ke anu, nih, ke karinjing, disanga nih, kalau kawa diharamakan, ngarannya gin ngana tambuk. Nah, beranak ayam han, ma ayam tu sayang mana kasihan lawan anaknya. Kada suah jua pang ba-KB pinanya ayam nitu. Ayam nia pulang lah, siapa nang pamulaan dilihatnya itu pang abah mamanya. Entah karena itik nang mangharami, iya tu. Sakali mamacah, bah, inya. Ada itik nih, bebek. Itik punya kelebihan bakunyung di banyu, nang anak kasihan cangang di pinggir banyu mintu nah. Bapikir sapadingsanakan nih rapat. Nah, jadi jar nang kaka tuha nih, unda ni bingungnya jar, abah tu bisa bakunyung. Jadi jar nang ading, cubaan pang kita. Lalu umpat ai kaka ni bacabur, tinggalam. Ayam handak belajar bakunyung. Kasian. Ya Allah. Tahu jakanya pian lah, hari nang ke-21 tu ayam menetas, andaki burit duduk. Jadi mbahnya mamacah lah, tuk-tuk ja keluar ala ayamnya. Beh, inya. Jadi bila pian ke masigit umpatan berataan. Ya Allah. Kada tahu pang lah, tahu kada suah pang maamalakan nang kaya itu tu nah. Bajurut kasihan, lalu koyo ai hancil ati jar. Ayam aja maasi lawan unda. Oh jar. Bungul. Kasihan ayam, abahnya kawin, masuk kamar, inya makan jadi mual di mana, di muka lawang kamar, sian bekikih-kikih kaya itu. Abah masuk, tahu am lah kada suah jua pang. Itik tu sama jar lah han. Mun ayam tu ada jua ciri leh, mana laki mana bini, itik tu mana cirinya ya? Kadada ikam ciri, tapi nang bubuhan ahli melihat gin pinandunya. Laki. Insya Allah, bingung jua. Han, kealiman urang tu lah. Laki. Bini. Hatan hintalunya nih, nih. Oh, ni laki jar. Bini an, bila bulat jar napa? Bini jar, bila lonjong laki. Ya, nang bubuhan Halabiu datang wadah aku. Buhan Halabiu ni guru ai jar, pokoknya ringkas kata tu, no, itik ni nah lah, halus lagi, laki, bini, bahkan hintalunya, jaku, kada apa-apa, mun aku jaku balum lagi itik behintalu tahu mana laki mana bini. Lakinya di atas, bininya di bawah, jaku. Balum behintalu lagi jaku tahu dah aku mana laki mana bini. Mun ikam sudah behintalu hanyar tahu jaku mana laki mana bini. Nang dilawani ni urang Halabiu. Kada usah. Nah, mudah-mudahan kita sabarataan mencari ridha Allah. Ridha Allah dalam usaha andaknya di halal. Ridha Allah dalam pujian dan hinaan letaknya di kebenaran. Selama kita benar, itulah ridha Allah. Nggak perlu lagi pujian dan hinaan. Hah? Yang penting beusaha itu halal. Di situ ridha Allah. Biar sugih, biar miskin, kada masalah. Kawa kada mempermasalahkan dan kada mempermasalahkan, itulah urang yang hidupnya kada beisi masalah. Lalu hidup nyaman dan tenang. Minta ampun, minta ridha ke situ dulu. Afdalu dzikri ba'da.